Opinion, entrevista ku pa informa bo den tur topiko. Entrevista ku objetividad ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku politika, farándula, aktualidat. Entrevista ku hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Un felis merdia na Rosan na Kòrsou. Felis atardi pa tur hende na Hulanda tambe. Kon ta bai? Kon a pasa e siman tras di lomba aki? Spera tur kos a bai bon. Nos ta e atrobe un siman nobo Ku tópikonan interesante, meskos ku tur siman trobe. For di den sentro di Rotterdam nos ta aki ku bista riba Erasmusbrug, monumento di Rotterdam. Nos ta bai presentá, ami, Leo Capilos i mi amigunan ta bai presentá Wake Up and Smell the Coffee, un programa interesante, informativo pa grandi i chikitu, pa bo sera konosí ku algu mas ku tin ku abo no sa di dje ainda. Teknologianan nobo a pone ku hende Mundu kompleto a bai dilanti, a desaroyá i ta bon pa nos bai sera konosí kiko mas tin, kiko Kreador a pone nos, pone pa nos fe dia nos a nanse te ku awor. Mi ta bai chèk ku mi amigunan ta ei. Un felis atardi pa Sifiana, kon ta bai? Felis atardi, kon ta Leo, tur kos ta bon? Ay, hopi bon, hopi bon, tremendo. Dushi, dushi dia pa tur nos dushi hendenan na Kòrsou awe den e kayente aki. Un No, kayente bo tene ku hopi tin nos, kalor, oh, oh, no. un kayente ku tin nos ta soda so, pero ya kòrda e Sí. parti positivo, nos ta bai pèrdè dos tres kaloria. Eh, bon chèns pa kana den e sol aki, ma poko vèt, nan ta bisa. Sí. Sí, otro amigo. Angel, kon kos ta? Bon, bon tardi, bon tardi. Bon dia na Kòrsou. Bon dia. Bon. Hopi bon. Aki Otro banda ta interesante bon. Aki banda programa traga we. tin. Sí, aki banda tambe tin un tiki solo awe dia, na dos, tres dia na aki. Ke men di, ya, nos tambe ta sali un rato disfruta un tiki asina. Ke men, kosnan ta kana si, kosnan ta bai bon si. Dushi, dushi. Bo sa den un patio nan sinta dia nan ke tu. Sí, sí, sí. Ta bebe Bon, cocktail, ta bebe cocktail, virgin cocktail, ku a rum mi no direct. cocktail, ku spritz. A mi no Siya bo ta direct. bebe bòter di awa? No, no. Mi ta tin hopi solo na Kòrsou tur tempu kaba. Mi a wak mi di mi skonde p'e mi ora e sali aki. Ah, abo ta disfruta Mi ta para wak e boi dak. friu. Ok, abo ta disfruta e friu. Sí, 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 mi ta gusta friu. Ok. Mi ta gusta friu. Sí, nos ta pidi nos hendenan pa bosan share e programa aki pa bosan amigunan haña, di modo ku mas hende por sera konosí ku ya loke nos ta tresiendo dilanti. Kosnan hopi interesante pa nos tur. Sí, nos a pone den nos flyer kiko hendenan, kiko nos a nanse ku hopi abilidat. Nos a nanse ku asina tantu abilidat ku ya, segun tempu ta bai bo ta bisa, bo ta sinta warda, pero nos mester deskubrí nos den nos abilidatnan sigur sigur. Ora bo tin, mi ta bai manda un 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 slide aki pa bo sa wak. Nan ta bisa ku di rechts bai links pa bosnan mi. Si bo ke tin un mihó bida, un mihó bida, bo mester tuma e mihó desishonnan tambe. Mihó desishon den bida, pero ya, no tur hende sa ta ki ora, ki momento ta tuma e desishon, no? Anto, ku bo mihó desishonnan, bo mester tin opshon pa skohe tambe. Bo mester por skohe, si no e kos ta e kos ta bira manera un, un rompekabesa, bo no sa kiko kiko ta. Anto, a base di bo abilidatnan, ta e momento ku nos ta bisa, hè, Esei ta e kos, esei ta e kos. Bo comprende? Um, ta un siensia ku m'a siña hopi hopi tempu pasá, siensia chines, ya metafísika, nan tambe metafísika, pero e ta bai e ta bai den tur banda, tur banda e ta bai, anto bo ta siña konosé, bo ta konosé hende, bo ta konosé hende ègt di bèrdat, te den profundidat di hende. Antes no ta tin teknologianan, no ta tin teknologianan ku Bo no, bo no sa, bo ta, bo ta keda guess, no ta bisa bo ta keda guess tira para, tira para, pero awor ku a bin siensia, hopi ten pasá, a inventá pere lus, computer, keseinan, anto awor e kosnan a bira hopi mas interesante, ku bo por konfia, bo por konfia, ya, nan ta bisa 99.9% riba e siensia ku e ta kana bon, tin bia tin kos no ta bai bon, esei ta pa motibu di E hende ku ta ku ta interpretá e loke el haya su dilanti. Ta einan ta tur e problema, nos tambe tin e problema ku bo no ta haña e e e resultado ku bo ke. Esei ta e e e kosnan mas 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 prinsipal den den e ya den e siensia aki. Um, Ta contento di mira e plachi ei. E bo ke mir'é atrobe? Ta bon pa nos mustra nos hendenan e. Sí, sí, pa nos mustra nos hendenan e paso nos tabata tin basta informashon, anto nos a duna diferente sorto di informashon a traves di e programa aki. Anto ora nos bin bek ku e plachi aki nos ta bolbe laga e hendenan bai un tiki mas den nan mes i serka nan mes pa nan por hasi análisis profundo personal. Sí, sí, sí. Ta hopi importante pa trese cambio di mentalidad y pa bo yuda bo den tur e bastante informacionnan cu bo haña caba den e plataforma aki con pa trese cambio, con pa cuminsa y con pa compronde cosnan y con pa mira e diferencianan, con pa haci comparacion. Y un cos cu ta bon pa bisa tambe cu nos no mester tin miedu di purba cosnan nobo. Y no tin niun garantia cu ora bo purba algo nobo lo e bay bon. Pero tog ta bale la pena pa bo purba ki ora anto bo ta descubri purbando bo abilidad of abilidad y capacidadnan cu bo mes no sa cu bo tabata tin of cu bo a siña of acumula a traves di tempo. Te men un programa hopi interesante. Caminda bo ta bay sa mas di bo mes. Pone bo pen, bo papel, abri bo notebook, bo tablet. Pone bo mes cla pa bo siña, pa bo por come informacion y pa bo por haya sa mas con bo ta bay usa bo mes na bo mes favor. Exacto. Tin un hende haci un remarke aki, cua ta e berdadero awor? Natural Selection di Darwin of evolucion di species, etcetera, etcetera. Mas scohe of sun of gusta libremente na scol? Sí. Bo tin mag di scohe libremente. Um, un cos ta importante sí, pa ora bo scoge cualke pensamiento, idea of um, estudio, resultado di estudio hasi pa cualke um, persona, bo profundisa completo den e materia. Ke bai no solamente e pida so ku bo sa, pero bai kompleto den e materia, les'é kompleto, buska informashon, hasi komparashon, anto bai tambe den e documentary, ke men e bida personal, e loke nan ta splika di e bida personal di e hende tambe ta importante, pasobra bo mester sa ku tur sientífiko, hende ku ta hasi onderzoek, you name it, kua ku bo por bisa pastor, psikoloog, sientífiko, dòkter, ingeniero, pedagoog, tur ta tur ku bo tur hende, tur ku ta spesialisá den kualke área tin un balor ku norma ku nan a bin kaba kuné den e proseso ei. Ke men ta hopi bon pa bo wak si for di e mindset ku e hende ei ta operá, ku abo tambe ta sostené esei. Pasobra si bo no ta sostené por ta ta bon pa bo evaluá pa bo mes ku ta bo ke usa e loke e hende ei ta ke siña pa abo su mes kresementu, sino bo tin ku wak algu ku ta fit abo mas mihó. Tur loke ta yuda bo krese ta bon, pero profundisá, studia, lesa, buska sufisiente informashon pa bo ta sigur ku e kos ku abo ta bezig ta trese den bo bida, ahustá, adaptá ei, ta algu ku abo mes komo hende ta okey kuné. Mi tin un, mi tin un kalender. Mi tin un kalender ku chinesnan a traha fe, ya esun e e e e ku e e vershon ku ami tin ta aña diesocho ochenta nan a traha un kalender ku kunukeronan tabata usa e kalender aki pa pa nan planta i kosechá. Nan tabata sinta warda luna yen ku luna nobo. Nan a diskubrí esei kaba. Anto, esaki ta un pida, djis un pida di kalender. Anto, tur dia nan tabata ta hasi anotashon, nan ta mira moveshon di strea, keseinan, hasi anotashon. Anto, nan a bin ripará ku e influensia di ora nan planta den sierto temporada, despues di kada sesenta dia, Bo sa nan ta bole haña mesun resultado. E 60 dia haña nan ta haña mesun resultado, resultado, anto nan ta bisa hey, ta esei ta un siklo, un siklo di bida kada be solo ku luna ta drei, bo sa bo ta kada bia tin un siklo, ke men hende tambe ta riba reakshoná riba e siklonan, meskos ku e matanan, vibrashon, esei, nan a pone ku Hey, na, laga nos ban wak, laga nos duna nan un nomber. Un nomber, un simpel nomber, nan ta bisa what's in a name. Na duna nan, na categorisa sinku elemento. Sinku element, ya, solo, cayente, ku ta duna mata e energia necesario. E mata ta saca, e ta, e ta haña awa tambe, awaceru, ta dos. Nan a keda observa, observa, nan bisa, hey, mata tambe ta duna nos oxígeno necesario. Anto, bo tin, den tera tin mineral ku tur kos pa e mata. Te men di, nos tur, ta un manera of otro nos ta konektá, nos ta konektá ku otro. A base di e sinku elementonan, e tur siensia chines, tur kos a keda basá riba e sinku, sinku elementonan. Tur sinku elementonan anto elementonan tambe ta mará na seizoen. Nos tur sa e seizoennan ku tin na Europa, lugarnan friu ta mas riparabel ku nos. Zomer, winter, herfst, etcetera. Anto a base di esei mi ta wak mi tin un plachi mas aki. E sinku seizoennan ei, kuater, kuater seizoen si. Bo ta haña otro, esaki. Bo ta haña winter, herfst, zomer, etcetera. Kada un periodo ta influencia riba hende. Si bo nase den november, december, januari, influencia di awa, ya. No ta juist e temporada, e temperatura ta friu. Pero bo ta haña sierto kos den bo paden, nan ta bai den bo kurpa, nan ta bisa. Bo DNA ta bai ora bo nase, den momento den hairu ta kologá hopi elemento di awa. Si bo nase den spring, ta kita spring trobe, februari, mart, aprel. Haña un otro tipo di energia, lengte ta palabra, un otro tipo di energia ku ta influensia riba bo den tres lunanan ei. Despues ta bin zomer, bo ta haña e influensia di e kayente di solo keseinan. Anto herfst, kaminda blachinan tur ta kai tambe. Lo bo ripará ku ta kuater seizoen tin, pero e di sinku elemento ta nèt e overgang. E overgang di kada elemento pa otro. Te men, bo ta mira djawe pa mañan, bo ta mira kambio. Meskos ku bo ta bai un hende ku ta traha ku koló, bo sa e koló ta drenta otro un sistema. Awor esei ta e otro, e otro temporada ku bo ta wak. E ta bin kada Na Hulanda aki nos ta bisa na zomer ku na na winter. Esei ta e temporadanan. E ta un tiki dje esaki, un tiki dje esaki. Bo nase einan den e temporada ei, bo tin karakterístika di kada un banda. Bo tin, laga bisa entre palu ku awa, bo tin tera tambe. E tres konai, bo ta bai karga tur tres. E tipo di hendenan ei tambe tin un otro, bo sa, un otro kos ku ta bai pasa kuné. Si bo sa tin pregunta, nos ta lòs nan mesora. Um, un remarke, sí. Un remarke tokante pasobra be talento i abilidat, uh, nan no ta mesun kos, pero nan tin ke ber ku otro. Um, cada quien ta nace con un talento. Mane ami, mi tin mi talento nan. Ami, mas siña hasi muziek, siña hende siña mi. P'e tabata un talento di mes di mi. Okay. Uh, mi ta basta bon den kushina, siña hende siña mi. Mi ta, mi ta bastante bon. Mi, e deporte di tiru, mi ta hopi bon den dje. Esei, ni mas e cuanto nan siña bo, si bo no pore, bo no pore. Pero esei ta algun talento ku ami tin, ku ami a traha riba dje. Pero mi ta haña ku tantu talento komo abilidat mester ta kos ku mester bai skol. Pasobra e sistema di enseñansa antikuá ku nos tin, ku hende bo promé lèsnan ta Ronnie, Norman, Emma, Kiko, e kosnan ei ya e no ta e no ta E no ta bai mas den e e temporada moderno aki. Pa nabo un ehempel, mi homber, mi homber for di ku su un aña mas o menos, bo sa bo ta bai pisa yu tog kada temporada, nan kontrola yu ku e gobierno. Anto mi homber a wordu di test, e señora ku a kabi test e di ku mi, E mucha homber aki, meneer, ta un tecnico e ta bin. Paso nada cu tabata cos pa haci otro manera. Pur loke tabata technisch, e tabata, tabata hala su atencion en e ta haci'e bon. E otronan ta interesa en ta ni worry cune. Anto, mi ta haña cu ya caba tecnologia bay dilanti, pero enseñansa no a bay dilanti hunto cu tecnologia. Paso si for di cu un aña ya caba bo mira cu e mucha aki ta, ta tecnicamente E tin hopi interes, anto ya kaba enseñansa mester tin e posibilidat pa desaroyá e abilidatnan i e talento ku e mucha tin. Pero nos Pero kiko nos ta hasi? Nos ta warda laga e mucha pasa den henter e trayekto di enseñansa ku nos a skohe p'e. Anto dia bira grandi ku na final por ta ta un accountant e ta, pero e muchachito su pasion semper tabata pa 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 planta flor, atende ku flor. Ke men su trabou mes e ta hasié pasobra lo siñ'é, bo a pone e siñ'é esei. E ta tin ku skohe entre loke bo ta bo ta tin einan p'e. Pero su pasion mes no ta loke el a siña. E kier a bira un florist, e ke ta tin un luga di flor. Anto mundu no a desaroyá pareu ku siensia. Paso siensia ta bin ku kos, siensia ta bin ku kos, pero nos no ta akoplá na loke siensia ta deskubrí. Bo ta komprendé? No ta posibel tampoko. E no ta bai ta posibel, Ingel. E lo no ta algu ku lo bo mira nunka sosodé tampoko. Kon bin, kon bin? Splika nos. Na mi duna bo un tiki splikashon for mi punto di bista. Tin hopi, hopi, hopi mas onderzoek ku ta, ki ta e palabra korekto? Investigashon. Investigashon. Investigashon, ok. Tin hopi mas investigashon hasí ku a tuma hopi mas tantu añanan pa hasi nan ku nos mes ta pensa di loke ku nos mes ta komprondé. Wak, pa a bin un lus, pues esei ta un algu ku hopi hende sa kaba, a bin un lus, a tuma años largu promé ku e lus ei a bin. Pero ora e lus a bini, pa traha e lus pa bende tabata hopi, ta un proseso hopi fásil, hopi mas fásil. Anto esei ta e problema ku hopi hende no ta komprondé. Wak pa bo bisa, ok, siensia a bai dilanti, anto enseñansa no ta bezig ta yegando siensia. Dikon? Siensia. Tin hopi, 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 hopi mas plaka ku enseñansa. Siensia su onderzoeknan, su investigashonnan no ta mara solamente na e hende. E ta mara, e ta hasi e investigashon riba e hende, pero usando hopi mas otro organisashonnan ku ta akumulá plaka p'e pa e por sigui hasi onderzoek. Anto tin un realidat ku nos ta pèrdè for bista, hende Bo mester di dje pa tur kos. E ta e produkto di mas ábil ku tin. Pero si bo no dun'é tools, bo no por generá plaka ku hende. Hende riba su mes, si e no tin abilidat, kapasidat, e no por hasi, e no por generá sèn. Anto esei ta e kos. Loke nos tin ku loke nos tin ku komprondé dikon enseñansa ta keda atras ku e siensia ta pa motibu ku siensia ta un enseñansa ta un organisashon ku prosesonan ku tin ku sosodé a base di sèn. Anto ku Gobièrnu tin sèn. ku e tur e no no p'esei so no gobièrnu na Kòrsou so ningun gobièrnu lo no hasié pasobra e no ta bai kumindí bo pa bo siensia kana sam sam ku bo enseñansa sigui bai. Pasobra si bo siensia ku bo enseñansa kana pareu den desaroyo, e kos di un revolushon kere mi ku nos no por handle. Na mundu kompleto nos no por handle, ni paisnan riku no por handle e. Pasobra esei ta nifiká ku e hende ta ta bai ta riba un drive asina haltu ku hopi negoshi no tin mester. Hopi kos ku bo tin ku bo tin no ta bai tin mester. Hopi hopi institutonan milionario yo basha bin afbou i basha den otro. Ke men e tin hopi mas kos su tras ku djis sinta mira ku ban ey dikon siensia hasi koki enseñansa ta keda wantá no enseñansa lo keda atras for di siensia. Anto esei ta algu ku hendenan mester komprondé. No solamente pa motibu di ku bo no ke pa hende bai dilanti, pero e proseso rápido ei e ser humano mes no por handle e. E no por. Al, bo wak kuantu kos nos a siña riba e plataforma aki. Por ta si nos tin 3000 hende ta follow nos riba e plataforma aki, por ta ta 30 ta kapta 50% di e informashon ku ta wòrdu duna. Pasobra hende mes ta un proseso hopi mas langdurig pa ku e kambio, komprondementu, aseptashon, tuma, pensa. Nan ta prosesonan Awor, largu. Sintiano, mi a laga bo papia tur e ora, no? Sí. Sí. Wak. Mi ta ripití loke mi a bisa, wak ku bo ta komprondé. Siensia a diskubrí sierto kos, pero nos no a nos no a akoplá nos enseñansa na loke siensia ta diskubriendo. E no ta bai dje Nos lié no ta ei. hasié. E no ta bai. E no ta bai dje lié ei. Pero bo tin ku laga mi Maske kabes nos ta splika si no, pasobra bo ta deseá. bula den kada bes Laga e kabe bo splika bo. splika. Laga e kabe splika bo. Ey, na mi, na mi 30 sekondo. No tin yamada urgente ki ora. Sí. E um, hopi Sí. hende, mi ta tende hopi hende ta diskutí hopi be over dje kos ei, anto nan ta hasié den un forma kaminda nan ta desbaratá enseñansa. Pero e proceso di enseñansa ei ta bai hopi, hopi, hopi mas slow ku hende ta pensa. Wak den ciencia pa cuminsa bo tin hendenan ku ta riba e mesun liña di pensamentu ku kada hende, kada hende, kada investigadornan tin hendenan ku ta yuda nan ku cierto investigacionnan ku ta e mesun hendenan ku ke e mesun kos ei ku ta trahando pa e mesun resultado of ku ke test e mesun kos. Den enseñansa e no ta bai asina rápido. E proseso di hende pa pensa, hasi anotashon, komprondé, prosesá kos ta hopi hopi mas slow. Anto esei hopi be tin hende no ta komprondé, nan ta desbaratá enseñansa, bisa ya enseñansa ta keda atras. Sí, tin kosnan ku por bai mihó den enseñansa, 100% rason. Pero hende komo ser humano ora bo ta traha ku nan. No ta meskos ku ora bo ta traha ku un mashin. Anto esei hopi be hendenan no ta lubi, hendenan no ta lòs eseinan for di otro. Ta tin un remarke aki ke men di lo no kombiní gobièrnu pa enseñansa kana ku siensia. Esei ta bisa Angela Suikerbuik ta bisa asina. Ya, kisas, ya, kisas, kisas, bèrdat. Kisas e tin rason. Um, sí, nan ta wak kon unda nan ta saka e sèn mas mihó. Anto, ya, di mes den, den enseñansa bo tin hopi hende ku tin hende ta frosa kaba. Nan ta frosa den enseñansa, anto nan no tin smak di bai mei tampoko. Mi a yega mak mei tambe un tempo ku mi ta traha den enseñansa. Mi a drenta yòn yòn pichon pichon, anto ku koleganan ku edat yo laga nan tende mi awor. Ai Capriles, bo ta bin ke koe na awor aki. Awor ki ai ke nos tin tempo pa e konai. Mi ta mende mester tene kuenta ku veroudering, vergrijzing den enseñansa ku tin hende ku no tin smak di nada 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 mas di di bai sigui hasi hasi nada ku ta moderno pasobra ya ta bai kosta nan anto nan no tin smak gewoon Angel bo ta ei trobe. Sí, sorry rato mi mester a kon telefòn ki urgente. Um, sí, manera mi ta bisa, siensia a diskubri, anto ora ki mi ta papiando di enseñansa, nos ta papia di talento, nos ta papiando di, di, di habilidat. Siensia a diskubrí i el a separá esei. Pero nos no a akoplá, pasobra nos mester modernisá. Nos sistema di enseñansa no ta bieu. E ta gewoon bieu. Ni maske kiko nos hasi, si ya bo por bisa wak kiko e ta sèn, e ta gewoon bieu. Ken a bisa bo Ku e gai ku ta trahando mekániko ei lo no tabata un bon accountant. Bo ta komprendé kiko mi ke men? Pasó e sistema di enseñansa no a identifiká talento di e mucha anto p'e desaroyá esei. Exactamente, sí. Pasó no ta kumbiní, tin paisnan ku ta hopi mas desaroyá den enseñansa. Nan ta asta akoplá nan enseñansa na nan merkado laboral. Akinan aki, wak bon, tur hende ke siña business administration, accountancy, Aki rato tur ta gana 2500 ku 3000 euro pa luna. Pero dia nan a mira ku ta e accountancy ei nan ke studia ta paso nan konosé dos hende ku ta gana 70000 euro pa luna. No a bin un sistema di enseñansa pa splika e tende nos tin mester di esaki, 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 esaki tambe. Kual nan bo ta kere bo ta sinti p'e? Paso desaroyo di hende No ke men desaroyá e hende manera bo ke. Bo tin ku desaroyá e hende su abilidat. Bo tin ku desaroyá e hende su talento. Sí. Un bon tokadó di piano no ta ne, no ta un bon tokadó di trompèt. Le sa kon skibí e liña dje trompèt, sí. E sa kon skibié. Pero e no a dediká nunka pa e ta toka trompèt i bon. Pasobra ta piano el a el a siña pasobra ta piano e ta tin smak den dje. Anto ta p'esei mi ta bisa siensia a desaroyá, sí, siensia ta desaroyo konstante, pero nos hendenan, anto mi ta papiando ainda mes di Kòrsou, nos hendenan no ta desaroyá enseñansa di akuerdo ku mundu moderno. Tin hopi kos no ku nos muchanan ta hañando den enseñansa awor aki ku ta kos ku dia nan kaba nunka nan lo traha kuné na nan trabou. Sí, sí. Awor kiko bo hasi? Bo a pèrdè tempu, pèrdè sèn, pèrdè tur kos. Esei nos yama pèrdè sèn. Ta p'esei awe nos ta bai siña nan kon konosé nan dianan hopi mas mihó Pa tur loke nan falta den enseñansa, nan mes por hasié pa nan mes awor aki. Sí, e e sistema ku mi ta usa hopi aña kaba ta un kos, e ta hopi simpel, e ta mustra kompliká dor ku ta na ya di e kos na chines, pero e ta un kos masha simpel mes, masha masha simpel mes. Úniko dato ku bo mester ta un hende su fecha di nasementu, ya ku su ora di nasementu tambe. Pa. A base di esei tur kos ta hinká den e kalender kaba ku mi a mustra. E kalender ku ta un pida awor ei. Ah, nan lo wak también. Anyway, e kalender ku kada un dia hende su un otro tipo di hende ta nase, no no yam'é así, no. Kada un dia tin un otro tipo di hende ta nase, kada ora, kada luna. Anto bo ta yama net un oloshi, no? Un oloshi ku ta ku ta kana. Kada bintikuater ora tin un baby ta nase. Den den un aña 360 dia, 65 dia por nase hopi baby mas. 12 luna, un aña. Ke mende e ta manera un oloshi ku ta keda bira, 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 bira. Ora esun a bira un bia, esun a bira 24 bia. Ora esun a bira un, ese mesun a bira 365 bia. Esei a bira triple bia, ke bin mas tantu. Asina ei, a base di e, e nasementu ei, nan ta hinka esei den un tabel. Den un tabel bo ta mira ku hende su abilidatnan ta, ta kom boven water, nan ta bisa. Mi tin un ehèmpel di un, un, di un par. Bawa di mi laatste. Sero. Ai, ai, sí. No va que laatste. Pero esaki ta un, un otro. Esaki ta un otro di un otro hende. Bo ta mira e, e 10 karakterístikanan, abilidatnan ku hende ta nase kuné. Kreador a papia nos kuné e dia ei. E hende aki ta un un ehèmpel di un hende, nan ta bisa random. E nòmber ta pone ke nos no sa di ken ta. Pero te riba e tin para pioneer. Ta un hende ku idea, e ta bin, e ta e ta hende, el a nase ku, bo sa, e tin abilidat, e ta pensa masha lihé mes. Pionero. Ku idea, un pionero. Anto, hende asina nos mester, nos mester hende asina ku tin idea nobo, ku vishon. Pues un pionero ta un hende visionario. Den gobièrnu nos mester di hende nan. Nos mester di hende visionario pa bin ku idea nobo tur aña. Un Kòrsou ku tin tantu solo ku bientu ku awa asina ta dikon nos tin problema ku koriente kada ratu? E problema ta unda ki dia por solushoná un problema asina? Nos mester hende ku vishon. Bo sa, mi no ta kere Kòrsou no tin hende ku vishon. Mi ta kere ku e grupo di hendenan ku no gusta kambio ta mas grandi ku e gruponan di e grupo di di pioneers. Bo ta komprendé? Paso Kòrsou ta karakterisá pa pa hende ku ta kla pa bisa bo no no por. Ya. Ora bo puntra nan dikon, bon ya paso mi di. Anto, bèrdat, sí. Nos tin kos ku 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 ya, nos tin ku asept'é ku kambio paso eigenlijk ta ta sinta den hende, pero Kòrsou sigur no ta tin hopi hende ku mi konosé ku masha bon idea tin ora bo ta bisa, pero sa mi ami no, ta benta bon. Ma yegi purba un be tal i tal. Sí. Bo ta komprendé? Anto e pioneronan ei tin nan. Lio bo mes ton. Pero, Tenía idea de rond. Sí, paso, pero fe ora bo ten, bo pensa so den e traba ku bo tin ku bai pasa den dje pa te final bo haña nul op request. Bo dici, bo sa ke ta pasa, Sí. no? Mi ta skirbi Leuk den mai, buki pues. mi lag'é pa mi nabestaand. Sí, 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 sí. Entonces, ta un, un, un opcion ku laga bisa ku hende no ke tende di bo, Bo ta buska un otro manera. Anto asina tambe mi a yega di skibi buki do publik'é numa anto paso ya bo ta saka un tiki sèn, bo ta saka un tiki sèn tòg. A lo ménos, si. A lo ménos, bo komprendé. I hende ta keda ku esei pa semper. Hopi bes nos ta balotá e balor di buki na Kòrsou, pero buki ta un historia ku lo no muri. Ta un ora bo konta algu òf skibi algu, e kos ei ta algu ku lo no muri nunka mas. Di sigur no si bo a publike. Ami mes a lesa un buki awor ki ora mi a bai wak na ki aña e señora a skibi e buki. E señora a skibi e buki na diesnuebe ochenta i seis. I men ta un buki ku e hende ei awor aki ta un hende di kasi ochenta aña segun mi. Mi a bai ke men mi a bai subi wak ku e ta riba online kesina pero su plataforma ta wòrdu guiá pa otro hende. Dus e Ok. a base di bukinan ke el a skibi, nan a lanta un plataforma awor aki kaminda nan ta papia di bukinan. No su bukinan so, pero diferente otro bukinan tambe. Ta otro hende ta guiando su plataforma, dus waarschijnlijk. Mi no a sigui duik mas den den e señora su bida, pero mi no sa si e ta na bida mes. Ke men di ta algu ku ora mi tin ku sigui duik lo mi tin ku bai wak i haña sa si e ta na bida òf no e no ta na bida mas. Ke men buki ta Leo. algu ku ta keda pa semper. Leo, si nos ke papia di un pionero, por Kon ehèmpel. hendenan por haña mas informashon i analisá pa nan mes mas mihó over di den nan DNA? Laga mi, laga mi tende ki, ki, ki Angel ta bisa, kaba mi ta bini riba esei. Si nos ke papia di pionero, por ehèmpel, e ehèmpel pa ami di mas fuerte i klásiko ta Tesla. Kuantu inovashon i idea e hòmber ke a bin kuné? Sí, sí. Gran parti di nan tabata kos ku nan a kere ku ta loke ta. I e otro un parti no tabata kuminiendo e tempu ei, i mi kier sa ainda tampoko ta idea no a wòrdu konkretisá. Sí, korekto. Korekto, sí. Por ehèmpel, un di e e e aparentemente Tesla a teste ku eigenlijk no tin mester waya koriente pa yega kas di un hende. No. Via un zender, manera bo ta hasi ku radio, via un zender bo ta manda koriente pa tur hende. Nan yama e loko, pero ora nan bai teste, ta bera. Ta berdad. Temporada ku e gai ku a bini ku e auto ku ta kore riba waterstof. Sí, tambe. Nan ke muri morto un silensioso. Sí, No ta paso, paso e kambio Ei no tabata kumini, sino awe lo no ta existi Dubai. Exactamente, ku nan zeta, ku nan petrolio. Bo ta komprende? Awe Sí. ki nan reuna un be. Anto einan bo ta mira ku hopi be ta p'esei pioneronan, foral pioneronan den teknologia, ta hendenan ku nan ta masha skeptiko pa trese kos dilanti. Paso nan ta bai kontra establishment. Sí, sí. No di perde Bo ta sen. comprende? Exactamente. Anto einana mi ta bin bek ku siensia no ta kana pareu ku enseñansa. Paso pa regla mester tabata tin mas Tesla ta kana bin. Sí. Bo ta comprende si mi ke men? Pero bo Mester mes a tabata tin contesta bo mes. Bo mes a contesta bo mes caba dicon? Sí, m'a contesta mi mes, pero bisa mi ta bisa sí, pero awor aki nos ta papiando di puru, puru innovacionnan cu ta trapa interesnan. Pero e otro un banda sí no ta mesun cos, dicon? Pasobra mi ta bolbe bisa bo, Ken a bisa bo ku e gai ku ta bezig ta traha mekániko i pa bon mekániko ku bo ta i ku eigenlijk ta un bon accountant e mester tabata ta? Korekto, sí. Papiando di Tesla. Hasta den eseinan, ora, pero hasta den eseinan tin tenementi kuenta tòg ku e organisashonnan milionario ku ta eksistí, eh. No lubidá. Sí, sí. Asta enanan tin ke ber, pasobra no ta asina, anto hopi be hendenan ta deskartá i lubidá esaki, no ta asina ku ta per ongeluk bo ta tene sierto nashonnan na un nivel, no ta asina ku ta per ongeluk bo no ta desaroyá enseñansa den sierto nashonnan, no ta asina ku ta per ongeluk bo no ta laga hende haña sa sierto informashonnan pasobra industrianan mundial i hendenan ku trae kortina ta operando ta tene e kami e omgeving kaminda nan ta den ei na sierto manera paso e na e manera ei nan a logra di move i hasi kuné manera nan ke pa i pa nan por keda krese i keda hasi sierto negoshinan. Si bo wak hopi hende ku nunka ta tin amistat ku afrikano. Ami dia mi bai Hulanda mi a sera masha hopi amistat ku afrikano mes. Pasobra mi tabata tin poko pregunta seka mi komo mucha chikitu den klas. Ora mi tabata wak sam sam ku no yefrou di skol no por a kontesta mi. So fo'i chiki mi ta gusta mi ta un hende hopi kurioso mi ta gusta hasi pregunta. Anto ta tin hopi pregunta ku mi a tende hopi be Sibiana keda ketu e kos ei. Kontestanan ku no a kontestá. Dus ora mi a yega Hulanda ku mi a kuminsá sera mira otro kulturanan, mi a sera konosí ku hopi afrikano. I espesialmente na skol dikon pasobra mi kere sera konosí ku afrikanonan ku ta desaroyá. Awèl, si bo wak kuantu di mi preguntanan di Sam Sam a wòrdu kontestá lo bo no imaginá bo. Ke men anto si loke nos ta mira di Afrika ei, it's a big lie. Ta un mentira ku ta wòrdu mantené asina pa kumbiní empresanan, pa kumbiní laboratorionan, pa kumbiní lugánan di kuminda grandi, pa por mantené pasobra ta un pueblo ku riba su mes ta desaroyá anto bon desaroyá. Ta hopi gañamentu tin riba mundu tambe. Sí, pero bo no por haña, bo no por haña nada otro. Pero bo no por haña nada otro si bo kolonisadó a skibi, a skibi bo historia pa bo, to. Ese, ese ta un problema. Papiando di Elon, Abie? Papiando di Elon Musk, mi tin bia pasá nos a traha, mi a saka iter su, su, su DNA chart. Esaki ta su fecha di nasementu, 28 yüni 1971. Ya, nos ta bisa ku ta e ta e tin karakterístika di palu. Palu, bo sa e palu mahòk grandinan ku ta krese bira grandi, manera manera bo ta bai banda abou bo ta haña palu grandinan ei. Outo ta dal den nan kibra. Outo ta dal den dje kibra, wèl esei ta bo ta bisa esei ta un karakter di e Di e manera aki ku nada no ta bai kit'é for di su ideanan ke tin den su kabes ei. Asina asina e sistema aki ta traha. Bo ta kue e hende, bo ta kompar'é, bo ta buska, bo sa, bo ta buska un elemento ku ta komparabel kuné. Anto nan ta bisa e ta un palu grandi ku bo no por bo no por kambia loke e tin den su kabes. Ta p'esei e ta e kos e ta splika tambe kon nos yam'é kabesura e ta ta, el a sigui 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 riba su idea te ku el a El a logra to, ya, e ta e esun di esnan di mas mas riku na mundo awor aki. Wak, un hende ku su bida ta hopi bon balansá, bo ta haña ku tur e porsentahenan aki ta binti, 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 pero di dje ta hopi aseptabel, diesnuebe, diesnuebe. Te abou bo ta mira 31%. Esei ta e hendenan ku tin rondó di dje. Nos por mira awor aki tambe ku ta tantu hende tin rondó di dje, anto esei ta yud'é, ta sigui krese mas. E ta e tin hopi ya yudansa, e ta haña amigu ku eseinan. Ta nan ta e su sosten. A base di e sistema aki, m'a yena, djis yena su fecha di nasementu, su ora mi no sa, pero tin un otro sistema tambe bo bo por skat Den sierto oranan ku un hende nase, chine su orario pa dia ta kada dos ora nan ta blòk ür di dos ora. Mende dentro di laga bisa di un or pa tres or ta un sierto elemento. Di tres or pa sinku or mende por bo por skat in. E ta saka un otro un sifra, e ta saka otro sifra anto Esun bo mester konosé e manera un tiki tambe, su su pasado òf su presente, bo ta bisa ku hey, mi kier sa el a nase tal tal ora. Anto esaki ta ròl uit, ta sali. E tin basta kreatividat, prosperidat, el a nase ku, nan ta bisa met de paplepel, el a nase ku un sierto suerte. E ya e téknika aki e por duna un tiki, osea e por aklará tambe e ponensia ku hende ta bisa ku si bo nase pa djes plaka bo no ta bira florin. Osea yega tende dje kos ei. Ke djes plaka no ta bira florin? Sa mi a bisa ku mi a bisa. E kos aki e tin hopi bèrdat aden, e tin hopi hopi bèrdat aden. Bo por sapatiá sapatiá hasi tantu kos ku bo ke pero si bo no tin e kapasidat di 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 krea idea nobo ta difísil pa bo por yega kaminda e manera ki ta. E ta tin el a tuma su mihó desishonnan, e tin e mihó opshonnan, anto ya, tur kos a sigui kana, nan ta bisa zetá, su kosnan a sigui kana zetá, anto ya, asina nos tine awor aki ku hopi hende ta bai dependé di dje tambe. E parti di DNA no? Sí. Laga nos bisa, e DNA ta kore eigenlijk den bo liña di famia. Ok. Boa pregunta. Sí. Bo ta kere ku DNA ta kore den liña di famia ei pa loke ta trata pensamentu tambe? Paso karakter keseinan. Paso bo ta kue por ehèmpel por ta e mesun Elon Musk ei. Mas o menos e tres yu hòmber tin ta kuater kos. Sí. Por ta yun di nan lo sigui su paso mañan, pero nan tin su DNA. Sí. Ta konta pluis ei di awor? Wak, tin, tin, tin kos di haber ku depende ki temporada ba nase. El a nase, no sa wak, mi ta kòrda mi mas awor. El a nase den un sierto temporada ku ya un dje elementonan tabata mas dominante ku otro. Si laga bisa su yu a nase den mesun un dje laga nos yam'é un dje animalnan ariba ei. Ku su yu a nase den mesun animalnan e tin mas tantu karakterístika dje tata. Okay. Si e nase den un otro temporada si bo ta bisa hey e tin na na poko tiempo a kaba e mir'é nan a bisa un den den ya mi ta volg mi ta volg e e webinar di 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 ya di e manera ku mi a siña kos di dje. Nan ta bisa tin e bo tin rich family dump luck esun number uno. Su yunan ta nase den un dump luck. Nan un suerte ku nan ya ku nan tata tin sèn nan mester hasi nada. Sèti buriku. Bo ta komprende? E yu ta nase den e parti rich rich family ku nan mester hasi nada. Nan ta haña tur kos, ya tata ta kuba kos pa nan, nan ta tene un bida fásil. Anto otro hende tin ku bai lucha mas tantu, ke men tiene no ta kere den suerte, pero ya el a nase den un bon famia, nos yam'é asina, bon famia, anto muy probablemente kos lo sigui bon tambe. Muy probablemente kos lo sigui bon, anto asina asina e bida ta ku chinesnan ta tin ora nan ta skohe un fecha pa e yu nanse mes. Nan ta bai asina leu, nan ta skohe un fecha pa e yu nanse ke men dor di keizersnee. E yu ta nase den un un dje un dje dianan favorabel di e kalender ei, nan ta bisa ya, e yu mester nase tal tal dia. Anto, tin hende no ke pa mi bisa pero e asiatikonan ta hopi sabí, anto nan tin, ya nos por mira ku China tin ta booming no, China ta booming ketu bai, ta Merka nan a tira bòm riba nan, Merka nan a tira bòm riba Hiroshima riba nan ta paso, ya nan ta mira China nan Nan ta bai dilanti di un manera bo ke frena, no? Nan ta frena nan, anto asina nos ta den e situashon ku nos ta aki, nos a hende a bira mas sivilisá, anto nan por tira bòm pa loko mas riba hende asina. Bo sa tin un kos ku ku. Awor esnan ku ta hasi nan suerte, aktivá nan suerte ho. Kon asina? Tin hende bijvoorbeeld ta nanse sin nada, anto tòg nan ta logra yega na sèn, na posishonnan. Kon nos por splika esei? Wak, tin tin un algu ku nan ta bisa bo añanan gordo ku añanan flaku, baka gordo ku baka flaku. Esei tambe ta algu ku Kada dies añ, seka chinesnan, nan a kont'é ta kada dies añ tin algu ta sosodé den bo bida. Si bo wak di rèks bai links, chines ta gusta hasi esnan kon nan robes pa drechi. E hende aki tin 30 aña di plaka di suerte di ku plaka. Tambe si bo sa bo ta aktua den un sistema, bo ta bo ta bo ta ya bo ta tuma akshon, laga nos ata e palabra ku ku mester a kai basta ratu, bo ta tuma akshon den momento korekto. Si bo sa di e sistema aki ku e ta traha asina, bo ta sòri di tuma akshon den momento korekto ku e próksimo no ta tur hende no ta pa semper nan ta keda gosa di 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 ya di plaka di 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 prosperidat. Tin yega un momento ku bo ta bisa hey, Ta dikon e kon nan ta bai bon asina? Dikon nan ta bai asina? Anto di ata pasobra esei ta bo probabilidat ku tin pone bo dilanti ku bo no por hasi masha kos. Angel. Um, m'a yega di, di, ya, esaki ta kos ku tur hende ta, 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 ta eksperensiá. Ban pone bo preshon ta altu, bo bai dòkter. Ah, bo suku ta altu, bo bai dòkter. Sí. Dòkter ta puntra bo, eh, bo mama ku bo tata tin tin preshon? Bo, e ta kore den famia? Sí, sí, sí. Ami semper m'a haña e kos un stupides. Dikon mi ta bisa bo? Ami no ta kere ku paso mi mama tin preshon altu, ami tambe lo bai tin tin probabilidat ku mi ta haña preshon altu. E no ta mará pa ami, e no ta mará na e DNA ei. Si bo mama tabata kome porkaria semper su bida, no? Anto el a duna bo tambe porkaria, p'esei ta e parti hereditario ku bo tin. Juist, sí. Pasobra si bo mama tabata preshon, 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 pero abo sí a sòru di kuida bo kurpa, hasi deporte, move, kome salú, bo no ta bèñ'é. Sí, sí. I m'a papia un be ku un, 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 un spesialista aki riba, mi di kuné dikon semper bosan ke sa ku si tal hende bo, bo famia, bo ke suku ta kore den famia. E di ku mi ta puntra ño hende ko'i. Mi no ta puntra hende kos ei. Paso si bo mama tabata kome o bo tata i te bo famia tabata kome hopi sebu, hopi suku, nan no ta move. Aba lanta huntu ku nan, nan a kria bo asina, outomatikamente bo ta bai tin e malesa ku nan tin. Juist, juist. Sí, sí. Ta p'esei mi no ta kere den kuenti e DNA riba hopi dje malesanan ei. Ya. Bo tin un punto ei, sigur sigur. Bo ta komprendé? Asta kanser ku bo ta mira, estudionan a bisa ku eigenlijk kanser ta wòrdu kultivá dor di nos mes den nos kurpa, hopi suku, etsetera, etsetera. Eseinan ta alimentá e koi. Juist. Awor, sí, den mi famia, sí, pero mi famia ta come do grandi suku. Te ora nan kabi trae te, ainda bo ta mira dos centimeter di suku den bom ora nan kabi draai e te pa dos minuut. Sí, Bo ta comprende? Anto, si bo ta, bo, ba custumbrá den famia, bo ta come cosnan cu no ta salú, automáticamente ta tur hende den famia ta bai cuminsa sufri dje coi. Anto esei no tin nada hereditario ku nen. Bai heredá si mal sistema. Sí, absoluut, sí. Realidat ta si ku den bo sanger tin elementonan di bo mama i bo tata. Dus esei nos no por deskartá si ku i bisa, pasobra siensia médiko ta estudionan hopi profundo i di hopi añanan hasi, no ora dòkternan puntra sierto preguntanan no ta zuig, nan ta zuig for di nan dede, ta preguntanan basá riba investigashonnan di hopi hopi aña. Sí, pero ta ku un dòkter un spesialista m'a papia. Ta mi ta ku un spesialista m'a papia di ku mi e kos ku dòkternan ta hasiendo ei, Eigenlijk e ta laga e hende kere ku ta den bo DNA koe ta. E no ta den bo DNA. No, golosidad. E no ta den bo DNA. Ni maske kuantu estudio nos papia di dje, e koe no ta den bo DNA. Ba bo mama kome tutu di sebu hinter su bida, el a duna bo esei fi dia bo a nase, bo ta bai tin e mesun problemanan ku bo mama tin. Ok. E riba hereda kustumbernan ku tòg a trese e malesanan pa bo. P'esei mi ta papiando di dje. Ke men ta p'esei dòkternan ta hasi e pregunta e ora ei. Por ta nan por hasié di un otro forma bèrdat, pero ta p'esei nan ta hasi e pregunta. Ke men nos no por sigur no bou di ningun sirkunstansia laga kere ku e preguntanan ku dòkternan ta hasi òf bisa ta basá riba nada. Ta estudionan di hopi, investigashonnan di hopi añanan, anto ku estudionan profundo ku nan ta hasi, ta saka konklushonnan ku no ta shen por shento, manera nada no ta shen por shento, anto a base di esei nan ta traha. Dus nos mester tene esei na kuenta si. Pero mi no a bisa mi no a tene na kuenta. Mi ta bisando ku un spesialista a bisa mi ku e manera ku dòkternan ta hasiel ta laga hende kere ku malesa ta hereditario, anto no ta asina. Awor ki ta un spesialista ta bisa mi esei. No hopi be e dòkternan ta hasi e pregunta, anto hendenan ta kere ku malesa ta hereditario. Anto no ta hereditario. Ban pone un malesa ku por ta hereditario ta un malesa di sanger, ku si bo a sali ku bo mama, bo mama ta sufri di tal kos. Esei ta sigur, si. Malesa di sanger, esei ta otro. Pero ku preshon altu, ku tipiko nei, ta paso bo mama ta tine, bo tine. Si bo a kome tur loke bo mama tabata kome, kanka i salu, no ta freskerá bo na drechi. Karni sa, automáticamente bo tambe ta propicio di bai sufri e mesun kos, pasobra bo a kome e típiconan ei. Kome bòkel, kome bakiyou, bon salgá. Exactamente. I laga nos ser honesto. Mi a kome yambo no. Mi kome yambo ku su rabo, ku su karni sa den dje. Anochi mi ta drumi asina aki, mi ta sinti manera mi kurason ta bati manera un sistema Fo'i òrdu, masha, mi ta, mi ta tende dona, mi ta tende duk, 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 duk. Bo sa, e kos, e ta masha abnormal. Anto mi a bin realisá, mi di, dikon ta kima kome, dikon mi kurason ta bati duru asina aki? Mi di, ah, anto mi ta kòmbersá mi ruman muhé grandinan, i di nan tur sa ku nan a miñó ku mi den, den direkshon ei. Mi ta bis'é, amo, ta drumi ayera, mi ta sinti manera mi kurason, asta mi ta manera mi tende mi kurason ta bati duru, e no sa bati asina ei. E ta el a valop mi masha lié mes, anto e di ku mi pudi ser ta kos salu, bo ta kome, bo a kome kos salu? Mi a pensa, pensa, mi di, epa, mi kier sa mi a kome un yamba ku yen kos salu den dje, anto mi di, awel, bai poko poko, mi di, ah, awor mi a komprende e kos, ke mene sal e ta subi bo preshon, Na Kòrsou pudi ser esei ta nos problema tambe ku hopi hende ta kana ku preshon na Kòrsou gusta kome ku salu ke esei nan. Leon, nos nos kier sa ku ta bon nos ta kome na Kòrsou. Si, si, si. Nos kier sa. Bo komprende? Anto ami si ta bisa ku nos ta kome malu na Kòrsou. Si. Tur loke, sí, snij bonchi, e snij, sí, pero e snij bonchi, e berdura ta salú. E rabu ku karni sa ku tur e zeta ku salu ku kos ku bo hinka den, no ta salú. Guiambo riba su mes ta salú, heru. Pero nos ta yen'é ku yen kos ku no ta salú. Anto ora kaba nos ta respu ku inter un bòl di funchi grandi ku tampoko ta salú. E ta dushi, pero e no ta salú. Anto awor nos ta mustra kon bon nos a kome. Nos no ta kome salú. Awor nos ta Pero papia nos di mester chines. mantené balansa. Balansa Sí, mester. balansa. Balansa No, sí. no te. Ami ta kome tur kos pa grasia di Dios i mi ta kuida tambe. Mi no tin niun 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 malesa, mi a bula kuarenta kaba. Toka Anto mi madera. ta kere balansa, mi ta kere balansa tambe ta un hopi ròl den tur e e lokualnan ku nos ta hasi. Tin ora ta e desbalansa ta trese tambe ku ne konsekuensianan ku no ta na nos fabor. Nos ta tin un bon plachi un bia over di esei tambe pa mustra kon si bo ta bezig ta desbalansa ekis parti e otro partinan tambe ta bai sintié, anto e ta trese kuné tambe malesanan òf kosnan ku no ta bon pa bo mes. Dus mi ta kere tambe mester tin un balansa, segun mi e falta di balansa, manera bo ta bisa e kantidat di suku ku hende ta bebe. Sí. Ya, si bo ta bebe kantidat di suku ei, mi ke men di e chèns ta grandi ku bo ta bai haña algu ku tin kaber ku suku. Dus e falta di balansa, ami no ta kulpa zozeer e kuminda so, pero mi ta kere e balansa tambe ku mester tin den tur tur loke nos ta hasi, den kunsumí, den rabia, den ta kontentu, den ta tristu, den sufrimentu, den alegria, tur kos den nos bida mester tin balansa den dje. Tin hende ta kome eksesivamente hopi vèt, tin otro hende no ta kome nada nada di vèt ku tambe ta bin hasi daño al final na bo tripanan pasobra bo tripanan mester vèt. Tin hende ta biba den un tristesa masha hopi aña mes, keda sufri masha hopi aña pa un kos ku a pasa. Esei tambe ta trese kuné ku bo kurpa no ta haña otro kosnan ku e mester pa e regenerá i recharge su mes. Dus ami ta kere tambe e kosnan mester ta un balansa. Ami ta mi no ami ta kome yambos na e bonchi, mi mes ta kushiná mayoria di nan bonchi, tur e kosnan di Kòrsou, pero nos mester tin un balansa. Esei ami ta para p'e. Tin hende ta. kome un manera riba kaya, nan no sa kon hende nan ta limpia i kuida nan kuminda, nan ta kome eksesivamente, hopi vèt, hopi suku, nan no ta hasi nada, nada, nada di ehersisio ku moveshon. Dus ya, e ora ei ta bo mes eigenlijk konsientemente i inkonsientemente ta kreando tambe ku bo kurpa ta drenta den un desbalanse na kual bo ta haña resultadonan tambe pa bo. Bijvoorbeeld tin hende ta traha trabounan di strès, hopi hopi strès. Yega kas, kome un kuminda kanka i vèt, subi nan kama drumi. Kiko bo a hasi riba e dia ei pa bo deal ku e kantidat di strès i emoshonnan negativo ei ku bo a deal kuné durante henter dia? Nada. Anto e ora ei si bo hasi kos ei dies, si bo hasi kos ei dies, binti aña largu, ki bo ta verwagt? Dus mi ta kere No, bo ta nos mester ta verwagt. hopi konsiente No, di bo ta verwagt ku kada dòk, kos ku bo nos ta ta verwagt ku ora hasi. bo yega dòkter, dòkter ta puntra ku bo mama na miti preshon. Sí. Awor, Leo. Sí. Bisa. Um, sí, sí, pasobra bo kabes entre kos desareglo ei, bo, bo ta, bo kier sa, bo ta be, bo ta be buska konfortabilidat awor den ku pasó mi mama tin preshon, mi tambe ñe. Eskis. Anto einan, sí, einan e problema ta sinta. Ma mira un hende a komentá awor ku ta tur nesesariamente dòkter di rason. Um, shon, e koi ta bai pa rason. E koi ta bai pa usa nos kabes. Nos tin ku analisá e kos. Si bo mama tabata komedó di rabu ku bakiyou sin kasi freska ku karni sa bo mama no a siña move, abo tambe biba e mesun bida ei, un ta pasó ba heredé di bo mama, ba heredá mal kustumber. Ok, awor e loke Mi ta sa ku esaki tabata den DNA di hende hòmber, pasobra Leo nos a keda poko DNA. Xavier a puntra mi ku ta bèrdat hende hòmber ta bira mimu ora nan ta malu, nan ta mas mimu ku nunka, ku un simpel grip. Ta den, anto tòg hende muhé semper ta mustra un forsa ora nan ta malu. Hopi ku ta tin. Ta den DNA di hende hòmber ta. Sí, bo sa hende hòmber tin un Ya, tin hende homber tin un par di kos ku nena ahí. Bo ta bisa, nan ta bisa nos ta mimo. Ya, tin bia nan ta bisa nos ta mimo, pero Wende ta lora e bada na, sa ta ken ta, pero ya. Wende drenta studio robes. Hende homber, hende homber ta mimo tin bia, anto ya, bo ta bisa e ora e momento bo ta bisa, eh, eh, awor bo ta mira, bo ta mira kon e hende homber, kon e ta di berdad. E ta keña, e ta kiko. Anto hende muhé ku kustumber, nan ta bisa kustumber sa kana ku doló henter dia, di 365 dia pa aña, nan tin doló tur kos, anto nos ta eksagerá. Nos no sa ki doló nan ta pasa den, anto ta p'esei. Kla pa bai intensive care ora bo dal bo dede. No, pero e ta bèrdat si. Nos ta eksperensiá hopi doló komo hende muhé. Um, segun mi, hende homber tambe den e proceso di desaroyo, pero bijvoorbeeld ora un mucha muher su pechonan ta creciendo, ta hopi dolor e ta tin ora. Tin ora e no ta bisa, tin ora mayornan ta sa, tin ora mayornan no ta sa, pero e proceso di crecemento di pecho ei sa trece cune masha masha hopi dolor mes pa hende muher. Um, tin hende muher ora nan ta um, menstrua tambe tin un dolor den nan parti abou di nan um, kurpa masha masha severo mes. Ke men um, mi ta kere e naturalesa a pone ku hende muhé ta deal eigenlijk durante su proseso di desaroyo ku doló, kual ta pone ku um, nan por wanta un tiki mas tantu doló ku hende hòmber. Mi no sa kon bosnan ta eksperensiá komo hóben pa bira hende hòmber grandi e proseso di um, pa ku bosnan um, kurpa ku eseinan. Nunka Cabeza ta crece, nada mas. Barba ta Pero mi crece. no, sí, pero e, e, loke bo ta usa tambe ta crece. Anto den e proceso di crecemento ei mi no sa si hende homber, nunka mi no a yega tende un hende homber bisa ku nan a experiencia doló. Doló. No. Sí, anto nos sí, den nos caso nos sí. Corda ku ora un hende muhé am ta am kibra su señorita tambe e ta pasa den un proceso un tiki doloroso. Depende kon e hende ta por handle, e ta hasi hopi doló òf ménos doló. Pero esei tambe hende muhé ta pasa den un proseso di di doló eigenlijk tambe. Dus naturalesa a krea e hende muhé di un forma ku bastante proseso di hende muhé ta sosodé ku doló, embaraso ta sosodé ku doló. Ora e yui ta krese den bo kurpa, hopi be un hende muhé no ta bisa bo, bo ta bo ta mir'é komo mal beis, pero Tantu na mal beis nan ta kada kuné. Pero abo ta mira e mal beis, pero ta un doló inmenso ora e yui ta krese. Hopi be hende muhé no ta papia di dje, ku ora e yui ta kresiendo den su kurpa e ta hasi masha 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 hopi doló mes. Am ta dor ku bo ta mama i e e moederschap den bo ei, e e den bo ta dominá, anto hopi be bo ta transmití e bèrdat ku hende ta eksperensi'é komo mal beis, pero ta doló bo tin. E e bo bèkanan ora nan ta bezig ta span pa e yu ei haña kaminda pa e yu ei por sigui rèk, uf, ta un doló inmenso. Un hende muhé ta drumi Ta basta p'esei konta i no ta konta bo. Ki ora bo ta ta mira un p'esei hende hende muhé muhé ta ta hasi gemostiek. yora, Sí, sí. Ta p'esei nan ta bisa laman ta hopi bon, so laman ta alivi'é. Am hopi be bo ta mira un hende muhé ta na estado, e ta yora, bo ta bisa, ay Dios, ta hormonen ta kiko. No. Ora e bèknan ei, ora e yu ei, ora e kos ei bula kuater luna ku e yu ei ta bezig ta krese p'e yu ei haña kaminda di di drumi, pasobra ora e espasio ku e yu mester pa drumi aden bo no tine na bo kurpa. Bo kurpa no tine. Keme bo kurpa ta bai traha e espasio ei segun e yui ta krese. Hopi bende muhé no ta konta ta un doló inmenso nos ta pasa den pa ku e wesunan den ku ta sostené nos vagina ei pa ei ku ta bezig ta span eh. Bo bo matris tambe ta span dor ku e yu ta krese den bo kurpa ta bo órganonan ta bezig ta move. Nos tin masha masha hopi doló mes den nos repchinan, pasobra bo repchinan ta Leo, bo habri tende? pa Sí, sí, sí. bo bo repchinan ta habri pa pa e yu por haya espasio. Ya nos ta hopi be den e prosesonan ki ta mas fásil. Ami ta mama pa hopi aña kaba bo ta papia, pero durante e proseso hopi be bèrdat nos no ta papia. Pero embaraso ta exigi hopi, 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 hopi for di e curpa di hende muhe cu masha, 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 masha hopi dolor na mes. Ta p'esei hende Nos muhe ta no busca ta mas dimensiona. atencion? Ta p'esei muhe ta busca mas atencion? Mi ta kere durante e proceso ei dor di e dolornan cu bo ta pasando aden, hopi be bo ta asina vulnerabel cu eigenlijk bo ta buscando sosten den tur otro cos. Okay. Hopi be bo ta bo ta um, proces'é como atencion, pero ta e sosten bo ke pa ku e parti di limpia paso tur kos ku bo tin ku hasi bo mes extra acerca eigenlijk ta bira hopi. Mm -hmm. Um, ta p'esei e ora mi tende ku tin hende muhénan ku nan kasánan ta van op completamente huishouding ora nan kasánan ta na estado, Mi ta bisa wow. Pasobra e hende homber ei a hasi investigashon di e proseso di embaraso di ta komprondé ku e tin ku aliviá pasobra e muhé ki ta hasiendo un un trabou masha masha duru i pisá. E ta un trabou ku ta eksigí hopi hopi di nos kurpa. Pero e koi te Hopi. rekerí e koi te rekerí investigashon. So mi a hasi un investigashon anto mas ta bei mi kasá den tur kos e tempu ei. Abo komo tata mes ta sinti ku wara. E muhé bo ta haciendo cierto cosnan, mi men, e coi, no bini? Pero mi sa si bera e nambu, e meneer mes ka parece bai bek e meneer Spiriti Pascu ei. Sí. Ma papia ku di, di ki tera bou ta ta, moribundo ku un grip. Sí. Mi conoce un brother, conoce un brother que mi sabe sa que si toque chistoso. E hombre kita dje mimo ei. Un dia tabata bon fadá, e dia ta bula fe brug. Mira que ele llega te riba brug, ele corre que tem grip, e di no, e ta bai, e ta bula ma, mucho frio. Eso sei, ta kiko sei ta. Pero promé ku nos, promé ku nos tin ku konkluí, laga nos duna Leo un chèns di papia tin dje baka flaku ke baka gordo nan pa nos duna nos tende nan tòg un tiki tip Sí. pa nan por um, hasi mas análisis i bai mas profundo ku nan mes e siman ku ta bini aki. Anto um, nan por hasi semper preguntanan tambe, hasi Leo pregunta den su inbox si bo ke klarifikashon um, riba um, e informashon. I si bo ke haña bo DNA chart, ami ta bisa aserká Leo pa un bon preis, humilde. Manera e ta, e ta hasié pa bo. E ta bale la pena pa bo tin bo DNA chart, pasobra bo ta haña hopi informashon eigenlijk ku bo mes no a para ketu na dje. Nan mester kere den e Bo kos DNA ei. chart ta yuda bo Sí, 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 so tantu bai. No, pero si. Nan mester kere den dje. Pero wak, e echo, e echo ku bo mira bo DNA card, anto bo den bo DNA chart, bo ta duna un splikashon hopi profundo di e elemento di e persona. Esei ta un konosementu ku e hende ta haña di su mes. Anto, si e no ta kere, e por pone na prueba e loke, e informashon ku el a haña, anto wak den kua área e ta bisa, ah, si esaki ta klòp, esaki no ta klòp, esei ta klòp, esaki no ta klòp. Pero ami si ta konsehá tur hende, buska bo DNA chart, e ta bale la pena pa bo tine. Sí. Um, sí, nos ta bai concluí awor aki. Um, sí, e 10 añanan di baka gordo ku baka flaku ta algo ku e, e sistema di computer ta saka. Kada 10 aña bo bida tin un kos, tin un kambio ta bini. E ta dura máksimo 30 aña. Ke men, pa tene kuenta ku bo, bo, bo dianan di gloria no ta pa semper, òf bo dia amargura no ta pa semper. Ke men, bo tin un hoop tòg ku ya, kos ta bai drecha tòg un dia pa bo. Esei, bo mester djis, bo tin ku sintié i ripará ku, hey, e kosnan ta bai bon, anto ayora bo tin ku hala fa mara i sigui den e mesun ruta, e rumbo ku bo ta ei. Anto lo bo mira hopi kambio den, den bo kosnan ku bo ta hasi, anto ya, asina bo tin un bida mas plasentero. No hay mal que dure 100 años, ni cuerpo que lo resista. No, no, sí, sí. Sí, nos ta bai concluí. Angel, bo tin laatste kos pa bisa nan, nos hendenan? Sí, bon siman pa tur hende. Ta spera e siman aki ta hopi fructífero. Um, Sí, no, nada mas. Hopi fructífero, un bon siman. Y keda pendiente tambe pa e programa mas aki rato di Javier nan. Ku lo ta hopi interesante manera siempre. Corona y nos amigunan otro analisando aki rato. Mas aki rato ke men di awor ku nos kaba aki, bo sa ta bai sosegá un rato, dal un baño, dal un koffie, dal un komé, bin bèk aki rato si ta sintonisá. Pone fèn. Javier y su amigunan. Bon, feliz siman. Danki. Te bueno. Laga nos bisa te siman. Un dushi atardi, anto un dushi anochi tambe kasi pa e personanan na Hulanda. Tene kuenta ku análisis konstant di persona ta importante. Tur informashon loke bo ta haña por konosé bo mes mas mihó, desaroyá bo mes mas mihó, us'é na bo fabor. Wak pa e ta algu ku abo mes personalmente ta krese i desaroyá den esaki. Tur informashon por wòrdu usá, no ta tur ta válido i importante pa tur hende, pero tur informashon ku bo ta haña di bo mes ta importante semper pa bo mes. Dus ami ta bisa esnan ku ke sa muchu mas tantu di nan mes i ku bai hopi mas profundo ku nan mes i trese kambionan a base di purba kosnan nobo, Buska bo DNA chart seka Leo, e tin hopi informashon valioso den dje ku ta importante pa bo mes. Anto e ora ei abo ta haña sa kon bo ke bai usa bo abilidat, bo kapasidat i bo konosementunan den un tempu difísil kaminda tin hopi kambio, ta bon pa bo sa mas tantu di bo mes. Anto asina bo sa kon otro i diferente tambe abo por aktua i kiko mas bo por hasi ku por ta bo mes un ta sa ku bo tin e abilidat i kapasidat ei. Nos ta yama bosan tur danki, danki p'e sintonia, danki p'e partisipashon, danki p'e konfiansa den e programa. Nos ta hopi hopi kontentu ku bosnan presensia. Javier a share tambe e parti kaminda nos ta pidi sosten pa por mantené e programa bibu, mantené e plataforma bibu. Ora nos ta konta ku bo sosten, si ta dies ero bo tin, binti ero bo tin, shen florin bo tin, sinkuenta florin bo tin, mil eldu bo tin, 2000 ero bo tin, loke bo ta haña ta importante i válido ku bo ke inbertí den e plataforma, tuma kontakto ku Javier, Javier ta bai duna bo mas informashon. kon pa bo inbertí den e e plataforma i kon pa bo yuda pa kumpra e lokenan ku ta nesesario pa bo por mantené e plataforma tambe i pa nos tambe por sigui desaroyá pasobra si nos ta bisa bo kon pa desaroyá nos Nos tambe tin ku mester mira nos desaroyá. tambe desaroyá si no nos Ok. no ta wòk nos tòk. Ke men nos ta verwagt i nos ta konta ku bo sosten i bo yudansa pa nos por keda krese i keda desaroyá. Anto e plataforma aki ta un plataforma ku ta dunando hopi mas tantu hende oportunidat. Nos ke hasi muchu mas tantu riba e plataforma, pero nos mester di bo sosten i bo yudansa pa nos por Exactamente, sigui sí. krese e plataforma. Juist. Share, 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 share tur programa pa asina hendenan ku ke skucha, hendenan ku ke haña mas informashon por haña informashon. Si bo tin pregunta, bo por inbox nos ke preguntanan, nos ta kanalis'é na e persona ku bo ta deseá pa asina ku nos por ta di kontribushon válido pa informá, inspirá i sigui motivá bo pa bo wake up and smell the coffee, tuma akshonnan ku ta nesesario pa bo ta un mihó Exactamente. abo. Korekto. Bueno, mi quiere yama bosan tur danki tambe pa ta presente ambe. Um, nos bisa te djadumingo atrobe, nos tin otro programa interesante ku bosnan. Bye bye. Chao, chao.